Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Раанымза 14 рзы иаартын Аԥсны Ахада иалхразы алхратә комиссиа ахада апресс-центр, уи аус аулоит хымш. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба идикылеит ҳтәыла ахада иалхрақәа рахь иааз Аахыҵ Уаԥстәылантәи анаԥшыҩцәа рделегациа. Аԥсни Урыстәылеи рҵарадыррақәа рминистрра ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Аԥсны иааны иҟоуп Москвантәи аспециалистцәа. Жәабранымза 17 рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа раламҭалаз Аҟәа иаатит алхратә комиссиа ахада апресс-центр. Уи аус аулоит хымш рыҩныҵҟа. Аартра иалахәын Аԥсны иаҭааны иҟоу жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа. Апресс-центр ааиртит алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Алхратә процесс амҩаԥысшьа, аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа уҳәа ирылацәажәеит. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Ииашоу ажәабжь, ишиашоу ицо ефирала Аԥсны алхратә комиссиа ахада аҟынтәи иара апресс-центр аанартит. Жәабран 15-16 рзы ажурналистцәеи жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәеи адыԥхьаланы аефир ахь ицәырҵлоит. Аԥсны алхратә комиссиа ахада изланацҳауа ала, ҳтәыла иахьаҵанакуа иаартызаауеит 152 алхырҭа ҭыԥқәа, еиҭа ҩба Москвеи Черкесски. Хотелось бы отметить, что это два участка, которые открыты на территории Российской Федерации. Они открыты с момента признания суверенитета и независимости Республики Абхазия со стороны Российской Федерации. И с 2009 года в этих городах мы проводим регулярно, когда очередные или досрочные выборы, это уже по счету они восьмые, вот, поэтому на этот раз тоже это не исключение. За пределами Республики Абхазия открываем участки только по представлению, в соответствии с конституционным законом о выборах президента Республики Абхазия, по представлению или посла, если мы в этой стране признаны, или же полномочного представителя. Мы вчера получили от полномочного представителя Абхазии в Турецкой Республике обращение о том, что он не представляет возможность открыть и провести выборный процесс в соответствии с законодательством. Вот. Мы, когда принимали решение о том, что будем проводить там выборы, мы сделали оговорку в Центральной избирательной комиссии о том, что если будут препятствия со стороны турецких властей или же будут выборы проходить с нарушением выборного законодательства, что мы аннулируем и закроем данный участок. Вчера по данному обращению, которое сделал полномочный представитель, Центральная избирательная комиссия, она провела заседание и отменила данное решение в связи с тем, что не было возможности завтра проводить там выборы. И МИД Турецкой Республики, и Министерство внутренних дел, они всё это препятствовали для того, чтобы данные выборы там осуществить. Хотя наши граждане, они имеют право, где бы они ни проживали, провести выборы и проявить своё волеизъявление. Аҟәа ақалақь аҿы иазгәаҭоуп алхырҭа ҭыԥ хадақәа жәба раартра. Иахьазы абжьы аҭаразы ихадоу ашәҟәы иҭагалоуп 137 000 рҟынӡа алхыҩцәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟоуп 100-ҩык инареиҳаны жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа. Многие из тех стран, кто сегодня представляет международные организации, многие из них уже не в первый раз посещают в качестве международных наблюдателей. Мы рады вас приветствовать на нашей исторической многострадальной земле, которая нам досталась благодаря тому, что наши предки отстаивали свободу и независимость своей республики. И у нас есть сегодня возможность независимой суверенной Абхазии проводить свободные выборы. Апресс-центр аҿы иҳәан, иахьынхо аҭыӡҭыԥ ала ашәҟәы иҭаҩуам атәылауаа рырзаҳалқәа 830 рҟынӡа алхратә комиссиа хадаҿы 10 мш иалагӡаны ишрыхәаԥшыз. Уи азы иадҵаалаз ирыҭан аталонқәа иахьынхо аҭыӡҭыԥ ала рыбжьы арҭарц алшара роурц азы. Колумбиа инаркны Италиа атәылақәа рҟынтәи иааз асасцәа ықәгылеит иаартыз апресс-центр аҿы. Искренне хочу, чтобы мы завтра с вами убедились, что Абхазская государственность давно состоялась. Здесь есть опыт проведения любых избирательных кампаний достойно, организованно, при всех страстях, которые кипят между кандидатами в президенты. Будем верить, что эти страсти останутся в рамках действующей Конституции и закона. Я искренне хочу, чтобы между Абхазией и Российской Федерацией не было никакого недопонимания, а была бы гармония отношений и единство наших действий. Аҟәа ақалақь аҿы иаартыз апресс-центр аҿы аҳәаанхыҵтәи аҭыԥантәи ажурналистцәеи алшара рыман алхрақәа ирыдҳәаланы еиуеиԥшым азҵаарақәа рыҭиразы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба дидикылеит Урыстәылатәи аполитик, иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ Сергеи Бабурин. Урыстәылатәи аполитик 2008 шықәса рзы Аԥсны ҳаҭыр зқәу ауаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Убас традициала Урыстәыла аҿынтә Аԥснытәи алхрақәа рҿы ихьыԥшым наԥшыҩны дыҟоуп. Валери Бганба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Сергеи Бабурин Аԥсны иаҭааразы, иара убас Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы илагалазы. Сергеи Бабурин иазгәеиҭеит, 1992 шықәса раахыс изгәыкны Аԥсны дшыҟоу. Сара сзы даараӡа акраҵанакуеит ари аиашьаратә республикаҿы аманшәалареи аҭынчреи рыҟазаара ҳәа азгәеиҭеит аполитик. Иара убас Сергеи Бабурин дидикылеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ашәба иҳәеит, гәахәара дула ишидикылаз Аԥсны иаҭаара. Шәара еснагь аԥсуа жәлар рааигәа шәыҟоуп, иуадаҩу аамҭақәа рзы адгылара ҳашәҭоит. Аԥсны Ахада иалхрақәа жәларбжьаратәи анаԥшҩы иаҳасабала шәхы ахьалашәырхәыз иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иҳәеит Ашәба. Сергеи Бабурин изыҟаҵаз азҿлымҳара ҭабуп ахҳәаауа иазгәеиҭеит Аԥсны еснагь игәы шазкыду, имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы илаԥш шырху. Убри аан иҳәеит, алхрақәа рыҩаӡара ҳаракны имҩаԥысып ҳәа дышгәыӷуа. Вы участник всех электоральных выборных процессов на территории Республики Абхазия. В самые сложные моменты здесь бывали. Хорошо помним кризис 2004 года, связанный с президентскими выборами. Вы участвовали в переговорном процессе и помогли преодолеть этот кризис. Надеемся, на этот раз выборная кампания пройдёт спокойно и стабильно. Мы в этом уверены. Поэтому добро пожаловать, очень рады вас видеть. Также огромный вклад ваш в развитие и становление нашей республики. Это процессы, связанные с периодом до признания, период перед признанием и период после признания. Знаем, что вы являетесь иностранным членом Академии наук Республики Абхазия, вносите свой вклад в общение, значит, наших научных кругов, знаем вашу особенную связь с Абхазским государственным университетом. Ну и, конечно же, связь с нашими экс-президентами, это связь с Владиславом Григорьевичем Ардзинба, с Сергеем Васильевичем Багапш и с другими руководителями нашей республики. В Абхазии вас знают, любят и, конечно же, чтят. Добро пожаловать. Мы очень рады, что и в этот раз вы нашли возможность поучаствовать в качестве наблюдателя в наших выборах. Для меня действительно любой приезд в Абхазию — это приезд на землю, где находится часть моего сердца. У вас замечательная земля, замечательные люди, героический народ. И, конечно, для меня важно, чтобы и выборы 25-го года всё-таки проходили в обстановке максимально консолидации народа Республики Абхазии. Вот я не так давно был наблюдателем на выборах президента Республики Беларусь. И не скрою, я был очень удовлетворён тем, что в Беларуси извлекли уроки из драмы 20-го года, вот тех массовых протестов против президента Лукашенко, и извлекла власть, и извлекли жители, граждане республики, потому что вот те проценты, которые получил Лукашенко по итогам выборов, им удалось консолидироваться перед теми угрозами, которые сегодня во всём мире сформировались. И, конечно, я очень надеюсь, что при всех спорах избирательных абхазскому обществу удастся консолидироваться сегодня, ибо вызовы перед Абхазией, перед Россией, И я бы очень хотел, чтобы в Абхазии не формировалась традиция свержения президентов до истечения срока их полномочий. Имҩаԥысит даҽа еиԥыларакгьы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба идикылеит ҳтәыла ахада иалхрақәа наԥшҩык иаҳасабала зхы алазырхәуа Аахыҵ Уаԥстәылантәи иааз аделегациа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аахыҵ Уаԥстәылатәи анаԥшыҩцәа рделегациа идкыло иазгәеиҭеит ҳаиашьара жәлар рхаҭарнакцәа ҳреспубликаҿы еснагь ишреигәырӷьо, уажәтәи раара ҳтәыла ахада иалхрақәа наԥшҩык иаҳасабала рыҽрылархәра иазкуп. Урҭ закәантә шьаҭала рымҩаԥгареи аҭынчра аиқәырхареи ҳауаажәлар ирылшап ҳәа агәыӷра зегьы ишрымоу инаҵшьны иҳәеит Лаша Ашәба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа, добро пожаловать, уважаемые гости! Рады вас приветствовать от имени Народного собрания Парламента Республики Абхазия, от наших сограждан. Очень рады видеть вас, Заза Нодарьевич, сегодня и делегацию Южной Осетии на выборах в Республике Абхазии в качестве наблюдателей. За весь период нашего взаимодействия практически всегда делегация из Южной Осетии участвует в наших электоральных процессах. Это прежде всего выборы президента Республики Абхазия и выборы в Народное собрание, Парламент Республики Абхазия. Понятно, у нас два братских народа, сложились самые тёплые взаимоотношения. Такие отношения были традиционно у республик Абхазии и Южной Осетии. И, конечно же, мы сегодня продолжаем эти традиции. Спасибо вам за это, спасибо за отношения. Один из последних визитов был в сентябре 2024 года. Мы с теплотой вспоминаем вас, ваш последний визит. Поэтому добро пожаловать, рады вас приветствовать в стенах Народного собрания Парламента Республики Абхазия. Надеемся и рассчитываем на то, что выборы пройдут спокойно, ну и, конечно же, под соответствующим зорким взглядом международных наблюдателей. Аахыҵ Уаԥстәыла Жәлар Реизара адәныҟатәи аполитикеи апарламент бжьаратәи еизыҟазаашьақәеи рхеилак ахантәаҩы Заза Дриаев Аԥсны алхратә процесс аилагарақәа ацымкәа ицқьаны имҩаԥысырц зеиӷьшьарас иҟаиҵеит. Это действительно праздник, праздник чего? Праздник того, что народ избирает главу государства. Это выбор абхазского народа, простого абхазского народа. Я хочу, чтобы в этот день абхазский народ сделал правильный выбор на благо Абхазии, чтобы Абхазия процветала, процветал здесь мир, добро и процветание было. И, естественно, я хочу, чтобы в эти прекрасные дни, в эти прекрасные вот события, я хочу, чтобы было спокойствие и понимание между абхазским народом, чтобы не было никаких склоков, никаких недопониманий. Мы знаем, что такие выборы. У нас тоже горячие выборы происходят, но однако мы приходим к какому-то консенсусу и взаимопониманию. И надеюсь, я молю Всевышнего, чтобы здесь, в Абхазии, произошло так же, как у нас произошло недавно выборы парламентские, спокойно, тихо, в соответствии с законом и Конституцией. Я хочу поблагодарить вас, Лаша Нугзарович, за приглашение. Мы всегда отзываемся с большой теплотой и с рвением приехать в Республику Абхазию. Аахыҵ Уаԥстәылатәи анаԥшыҩцәа рделегациа Аԥсны аизҳазыӷьара азеиӷьаршьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахадарахь акандидатцәа Аԥсуа телехәаԥшрала ишиашоу ицо аефир аҿы рықәгылараан акандидат Роберт Аршба атәыла агәаҭаратә палата аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны былтәы аусураҿы иаарԥшу аԥара ӷәӷәа аӷьычра аӡәгьы дахамыҵгылеит ҳәа иҟаиҵаз аҳәамҭа аҭак ҟанаҵоит атәыла апрокуратура ахада. Апрокуратура ахада аусҭҵааратә ҟәша 2020 шықәса рзы абри азҵаара аганахьала агәаҭарақәа мҩаԥнагеит. 2020 шықәса хәажәкыра мзазы аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны былтәы ԥасатәи аиҳабы Беслан Аҩӡба иганахьала аусҭҵаара хацыркын. 2022 шықәса рзы жәабран мза 15 ихыркәшан аусҭҵаара. Аматериалқәа аусӡбарҭахь инашьҭын, аҳәынҭқарра 146 миллион мааҭ аԥара ацәиӷьычит ҳәа ахара идыԥхьаӡаланы. 2024 шықәса ԥхынгәымза 16 рзы Аԥсны Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа Беслан Аҩӡба ахара идыԥхьаӡаланы 12 шықәса аҭакра иқәнаҵеит. Ари аӡбамҭа амч аиуаанӡа Беслан Аҩӡба ихы дақәиҭын. Аха шықәсыбжак инеиҳаны Аҩӡба ипроцессуалтә зинқәа ихы иархәаны, изҵаара аганахьала иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аилатәара ахигон. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаны атәыла апрокуратура хада аԥхьара ҟанаҵоит ауаажәларра аинформациа аиаша рызнагаразы. Ари азҵаара иаҵанакуа аматериалқәа зегьы апрокуратура хада асаит аҿы ишкьыԥхьу ауаажәларра иргәаланаршәоит. Авидеоконференциа аҳасабала имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчарақәа рминистрцәа Едуард Быҭәбеи Михаил Мурашкои русуратә еилацәажәара. Аганқәа алацәажәеит ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аргылара, амедицинатә мыруга ангиограф аахәареи ақәыргылареи, ашкол хәыҷқәа агәаҭара рахыжьра уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Ҳара еицаҳзеиԥшу апроектқәа ҳтәылазы акырӡа рыҵаркуеит, урҭ иаԥырҵоит алшара Аԥсны ауааԥсыра амедицинатә цхыраара ҳаракы рыҭаразы, иҳәеит Едуард Быҭәба. Михаил Мурашко иганахьала иазгәеиҭеит ԥхьаҟатәи аусеицура дшазыхиоу. Шәареи ҳареи хара ицо аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭаны иҳамоуп, убри аҟнытә аамҭа шсоуз еиԥш Аԥсны саҭаауеит, иҳәеит аминистр. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ихшан ҷыдала Аԥсны абжьаратә ҵараиурҭақәа рзы Урыстәылантәи иаашьҭыз автобусқәа 20. Урҭ руакы Алаҳаӡытәи актәи абжьаратә школ иаҭан. Аҵараиурҭа анапхгара ари аҳамҭа ду еигәырӷьаны ирыдыркылеит. Абри ахҭыс ашьҭахь аинтернет аҿы ицәырҵит аинформациа ашкол иаҭаз автобус амхны, иара абри ақыҭаҿы иҟоу аҩбатәи абжьаратә школ иаҭазшәа Урыстәыла ахаҭарнак Кириенко ашьҭахь ириҭаз адҵала. Ари аинформациа ииашаӡам ҳәа ахҳәаа азыҟаиҵоит аҵарадырра аминистр Инал Габлиа. Вот, ицәырҵыз информациа Алаҳаӡытәи ашколқәа аимак роузшәа, уи, шԥасҳәари, хықәкыс иҳамаз, ақыҭа азы ҩ-школк ахьоу ашкол хәыҷқәа, ахәыҷқәа уи аҟара ирацәаӡам, макьаназы автобуск рызхоит ҳәа. Рыҩ-школкгьы. Ааи, актәи, нас уа еилыбамкаар ҟалеит, ашколк иадаҳҵазшәа, даҽа школк имоузшәа, уи иашаӡам, хықәкыс иҳамаз Сергеи Владлен-иԥа Кириенкогьы данааз, убри аҩыза хықәкы иман. Ақыҭа хәыҷқәа, ақыҭа маҷ, ахәыҷқәа маҷны иахьҭоу, убри рызҵаара убыс ҳазнеирц иаргьы иҳәахьан, уажәы убыс ҳаргьы иаҳҭахуп. Нас, ԥшӡала иҵегь ԥхьаҟа иацаҳҵалоит ари аус. Уи, жәаҳәарада, зегьы иҳамазарц ҳҭахуп аҩыза атранспорт, аха макьаназы уи лшара ҳамам, ҳазнеироуп пату ақәҵаны, имда-имдо, иахьауо, ақыҭа школқәа ааигәаны иахьоу, убри аҩыза азҵаара убыс ирыӡбалароуп. Уаанӡагьы ус ауп ишааз. Уи азы уажәы, шԥасҳәари, ҭацәшәала мааӡакәа иҳарԥшӡаӡом. Аҵара министррагьы рыԥшӡаӡом, Аԥсны Ахадарагьы, дызусҭазаалакгьы иҳарԥшӡаӡом. Ҳазнеироуп ҭынч, ҭацәшәала мааӡакәа, аӡәы иоуазшәа, аӡәы имоузшәа, маҷ-маҷ, ишԥасҳәари, Москва мышкала идмыргылаӡеит. Ус ами ишырҳәо, убри азы хәыҷ-хәыҷыла ҳазнеип, азҵаара ҳаӡбалап, иахьынӡаҳалшо, Урыстәыла дуӡӡа ирыбзоурала. Сергеи Кириенко, Урыстәыла аҵара министр Сергеи Кравцов, иацхраара зегьы ари аус ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар иашаҵәҟьаны апроблема ду ҳаман. Ҳавтобусқәа лассы-лассы иԥхасҭахоит, иажәхьеит атехника шыжәдыруа еиԥш, аԥсахра шаҭаху, уи азы абри ашьаҿа дуӡӡа исыԥхьаӡоит, раԥхьатәи апартиа иаҳзааз, иҵегьы ажәабжь шәаҳазар ҟалап, иҵегьы аҩбатәи апартиагьы шаауа, уигьы ҳазыԥшуп, уигьы лассы-лассы абас аусура ҳаҿуп, иҳаӡбоит убри азҵаара, иахьыҟоу убри аҩыза апроблема, ахәыҷқәа ргара, раагара, џьаргьы иҟамлартә еиԥш, убыс иаҳҭахуп ԥшӡала, убригьы азҵаара иҳаӡбоит. Амшын Еиқәа афымцамч иатәу ацәаҳәақәа изакәанымкәа рыҽрымадара алмыршаразы аҭыԥантәи аоперативтә штабқәа аԥҵоуижьҭеи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак абзоурала иарԥшуп 16 административтә еилагарақәа. Иԥшаауп 280 мыруга. Аҵыхәтәантәи амчыбжь иалагӡаны 40 аппарат алкаан Гал араион Бгоура ақыҭа аҩнқәа руак аҿы. Атәылауаҩ Тупуриа иҩнаҿы аҵәахырҭатә уадаҿы иԥшаан. Иалкааз амаининг аппаратқәа аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахыбрахь инагоуп аҵәахразы. Атәыла апрокурор хада инапынҵақәа назыгӡо Дамеи Кәыҵниа инапынҵала аԥсабарахьчаратә прокуратура напы анаркит Аԥсны амшын зқәа иахьрыҵаркуа аԥсыӡкра аганахьала аԥҟарақәа реилагара аарԥшра. Уажәтәи асезон азы аԥсыӡ аус адырулоит анаплакқәа жәба. Урҭ ирымоу алицензиақәа инарықәыршәаны аԥсыӡкра напы адыркит. Заатәи арбагақәа рыла аԥсыӡкразы ирымоу аквота 25 000 тонна аҿынтә иркхьоу 5200 тонна роуп. Зынӡа аԥсыӡкра иадыԥхьалоуп 23. Аԥсыӡкра иалагеижьҭеи ашәҟәы иҭагылоу иаԥшагалоуп аилагарақәа жәба. Урҭ рахьтә ааба Очамчыра иахьаҵанакуа, иаанхаз акы аӡиас Гәымсҭа амшын иахьалало. Арҭ аилагарақәа инарымаданы аԥсыӡкыгатә ӷбақәа ркапитанцәа административтә ҭакԥхықәра рыдҵоуп. Аԥсни Урыстәылеи рҵарадыррақәа рминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Аԥсны иаан иҟоуп Москвантәи аспециалистцәа. Дара аҭыԥантәи арҵаҩцәа алархәны асеминарқәа мҩаԥыргоит. Ари аус хықәкыс иамоуп зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аҵарадырра рызнагашьа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны араионтә школқәа рҟынтә аԥсихологцәа, алогопедцәа, ааӡаҩцәа, алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа уҳәа асеминар зхы алазырхәыз рацәаҩын. Ҳара хықәкыс иҳамоуп зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдызуло арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит Аҟәа ақалақь аҿы ишыҟоу цхыраагӡатә школ, аха егьырҭ араионқәа рҿы ус еиԥш ашколқәа ыҟам. Ацхыраара зҭаху ахәыҷы ашкол аҿы иҭатәуп, лҳәеит лара. Лассы-лассы ус, ас еиԥш иҟоу абас аспециалистцәа ҳрыԥхьоит, еизаҳгоит ҳара ҳарҵаҩцәа, ҳааӡаҩцәа, ҳлогопедцәа, ҳԥсихологцәа. Ари азҵаара иара абарҭ ахәыҷқәа агәамбзиара ҷыда змоугьы, нас изныԥшугьы дыҟоуп, изнымԥшугьы дыҟоуп, убри изыҳәан, нас зегьы еилыркаауазароуп абри ахәыҷы ишизныҟәатәу, аҵара ширҵатәу. Ари логопед мамзар, дефектолог мамзар, иара аԥсихолог, абри проблема зтәу дара рымацара ракәӡам. Ари зымҽхак ҭбаау проблемоуп. Аспециалистцәа ҩгәыԥкны рҽеихшаны аусура рнапы адыркит, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Араҟа аспециалистцәа хәҭа-хәҭала ирзааҭгылеит аус шутәу, иааргеит имаҷымкәа аҿырԥштәқәа. Вот здесь важно то, что эта помощь направлена на адаптацию ребёнка в классе, в среде. А вот как раз обучающиеся с ограниченными возможностями здоровья, с особыми образовательными потребностями, здесь вся помощь будет направлена на преодоление вот этого дефекта, на преодоление трудностей непосредственного ребёнка. Вот это вот важно учитывать, когда вы составляете образовательный маршрут конкретного ребёнка, то есть насколько спрогнозировать, насколько выражены эти трудности, то есть мы, например, справимся с ними, если это адаптация, то нужна ли ему длительное сопровождение педагога-психолога на протяжении там всей начальной школы. Вот здесь вот важно про это помнить. Арҵаҩцәа ирҳәон русураҿы ирԥыло аҿырԥштәқәа шырацәоу. Иҟоуп ихьшәаны ацәажәара иалаго, иҟоуп анбан ззымҳәо. Урҭ зегьы ааидкыланы аус рыдаулоит, анаҩс алыҵшәақәагьы ҳбоит, рҳәоит дара. Еиҳарак ара азҿлымҳара змоу, ацәажәара зцәыуадаҩу, згәамбзиара хәыҷык иуашәшәыроу ахәыҷқәа, зны-зынлагьы иҟалоит убри аҩыза анбанқәа иашаӡамкәа изҳәо, ажәақәа иашаӡамкәа изҳәо, убарҭ акласс аҩныҵаҟа рхымҩаԥгашьа ҳаргьы ҳшԥарызныҟәо ҳәа шәҳазҵаауазар, ҳара арҵаҩцәа иаҳасаб ала иахьынӡаҳалшо ацхыраара раҳҭоит. Иара убасгьы ҳара ҳашкол аҿы дҳамоуп алогопед бзиа, алогопед дҳамоуп, ахәыҷқәа дара раамҭа анааилак ахәыҷқәа алогопед лахь иныҟәоит. Уа лара ихынӡалылшо ала ацхыраара рылҭоит, иаудырратә еиԥш иҟоуп иара, амала иаудырратә. Уажәы иаҳҳәап, хықәкыла сара сыкласс, аҩбатәи акласс аҿы иҳамоуп хҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа. Аӡәы зынӡа ажәақәа еилаԥаҭаны илҳәоит, аха алогопед ахь аныҟәара даналага нахыс избоит ақәҿиарақәа шыҟоу. Иубаратәы ауп. Аӡәы анбан ш изҳәаӡом, аӡәы р изҳәаӡом. Ацхыраара ду ҳалҭоит алогопед. Ҳара убыржәы абра ҳазхысуа асеминаргьы агәыӷра сымоуп, иҳахәаша шҳарҳәо ала, ҳаргьы иҵегьы алҵшәа бзиақәа ҳаур азыҳәаны, ахәыҷқәа иҵегьы инарҭбааны ҳалацәажәаратә еиԥш, аус рыдаҳуларатә еиԥш. Жәаҳәарада, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа егьырҭ рықәлацәа рыбжьара ирызҳалароуп, аха убри аан арҵаҩы рымаршәакышьа идыруазароуп, рҳәон дара. Ашкол аҿы инеиаанӡа ахәыҷқәа ахьҳадаҳкыло ахәыҷбаҳчаҿоуп. Ахәыҷбаҳчаҿы ҳара иаҳбоит, иҳамоуп, иаҳдыруеит ахәыҷқәа шырацәоу. Ацхыраара зҭаху, зажәа ҳәа арҭбааразы, зырцәажәараҿы, ус зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа усҟара ирацәамзаргьы, зажәа ҳәа аус адулатәу ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп. Сара хаҭалатәи сара сҭагылазаашьатәгьы шәасҳәоит. Сара сыҷкәын аиҳабы иахьимаҳауаз ихҟьаны ицәажәара маҷк икәадан ахәыҷбаҳчаҿы даныҟаз. Аха дрыцҳамшьаӡакәа, ауаа ахьцәажәоз, ахәыҷқәа ахьцәажәоз дрыласҵеит. Нас абас маҷ-маҷ маҷ иаҳа ацәажәара далагеит. Уи операциагьы ҟаҳҵеит, аха уажәы ашкол дҭоуп. Даараӡа акраҵанакуеит дыздызкыло анапхгаҩы, дыздызкыло арҵаҩы, аха даргьы ауадаҩрақәа шимоу рбоит, нас дахьрыцҳаршьо ыҟоуп, иҩызцәа рҿы дрыладыргылеит. Уи аизыҟазаашьаҿы даараӡа аҭакԥхықәра лхы иадылҵоит арҵаҩы. Уи азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит. Арҵаҩцәа ироуа адыррақәа аԥхьаҟа ахархәара азыруыртә еиԥш алшара рнаҭоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы асабшақәа леиӡом, амҽыша ҭыԥқәак рҿы қәабаа-сабаа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 5, ҽынла 5-10 градус, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.